Ining ko kusunat kay sa kayo, tanga luka yang way pa konen Pohnpei. Nan wiya ko po toror kay yuwat. Ranwat niara April 12, paran counter riyagat riyasak payo. O ranwat wiya ran kasilisa kan wiya ko po toror kay yuwat. Tailan kakatla mo tailan, iman pagig tailan katta. O iman pagi wan paran at kar, tasanat at kar, ang kakulian tayo tiyo lolo. Min patron pagitak tayo kuporeuban pamatong sa karta ni Sancha. Maing samat kot lapalap. Pirme kat nan lang o katengkay karong ni Mar sampawat yang agita ramen. Mention kasileluwat maing samat kot lapalap. Pagkatamasin tong kit. Legislature case ni nambay sa keo. Keo pa na pang kupura pa siyang katola o katsi. Kerekan na pang kakapayata. Pohnpei. Maing samat ko labalap, hirme pangkak kating kawit kit. Yang kak kupureo pena pa sanamaw ang kak kuyap niya o wanaway ang kak kuita kuigi kupurar. Ipatawan sa karayer, pagkating katkito sa marangin sarawi, ang kak kawit amanaman kit nanuwi lamlamot. Yahimet may patawan sa karkita, hindi lang kapay sa mayero si Jesus Christ. Senator ko, din, one paran Edgar. Kailangan pwede Chancellor Mamiya Lolo at tayo kakatlang Montreal. Baan po na sa Chief Clerk o Lukuran Marakan to roll call. Senator Brown, Senator Kadkadaur Jr., Senator Isaac Artui, Hey. Senator Ricky Carr, Mine. Senator Sonsei F. Carr, Mine. Senator Wilfred H. Edmund, Senator Bill E. Edward, Mine. Senator Stevie Gay Edwin, Senator Aurelio P. Duap, Hey. Senator Alfred Latorre, Senator Denny S. Ben, Senator Edgar W. Liganet, Senator Enrique Louis, Hey, man. Senator Miguel Mike Loyola, Senator Benjamin H. Ludwig, Senator Magari Miguel, Senator Erilyn S. Movic, Amen. Senator Sheldon G. Ness, Senator Nelbert A. Perez, Mine. Senator Dionisio E. Simon, Mine. Senator Mitaray Simna, Hey, man. Senator Francisco Simram, Mr. Speaker, Hey. for Mr. Speaker. Kailangan Chief Clerk kasansal mag-trial sa balman ko quorum. Mona trial ban katla mo trial record the Pwuhng and Kilaltin Marakan and Sansal may Senator Loyola, Senator Simram o Senator Abis Jr. Excuse siyang uya ko prunan ngot. Wagi trial sa balman ko quorum may ko proye po yung kakulian trial tiyo ya sa balman trial sa karatan Kapwuhng. Melel sa karan Mishik o Kapwuhng lab pangko prunan nilap sa matay kaunok court. Sa karan wawlap pangko prunan raksoko Wala pa ang kubra ni Shoko. Waon ki sa bulmar likant ko. Nanalag na ang kaniyay ko. Wow toro rong labalab kay ti koros ng balian tiyak, momocho o government. National, state o local government. Waon ki kabinaan Pohnpei, Honorable Stevenson Joseph. Waon ki karyawan kabina, Honorable Francisco Yohanis. Waon ki siyong kubong labalab, Honorable Nelson Joseph o yang amoy siyong kabungkan koros o saksit menwaon ke Vice Speaker Michael, Floor Leader Abram o
yang ay Honorable Senator kan Chorus. Ibilmen waon ke lang samorokan holoisyo serisyo so masakan o labalaban tiyang Chorus nan Chamberwood men Pohnpei Chorus nan Chamberwood o men Pohnpei Chorus pon kalapwood pon takapaypay kan o nanway kan maslikan Pohnpei rakat o men pagak tayo na neopanan uyak punon ranwot. Thailand kagan katlamo Thailand ban po na sa floor leader apram and kalway Thailand nantatokot. Kalangan speaker kamukupura po yan kakatse yang patyang menan sa pulmamoy lapoy po me pitay tiyor nilang masaksit isang walawon kun kamay wan ko pa speaker wan ko melel kan pagkapay senator kan Chorus ipil sungolan ko wawong rail kan me patyang child may isang ranwatch nan kalari uran mawon kapeng o korusye melel may iyang child nan men kapesekan mang speaker kung kupuramon iban pachulamoa yan ka kapese irail kan me pachang child me siyang ranwat nan wasan winamnamot pan pachon chep kita amen mga nakap kasampalen way ye Mr. Justino Silpenus da orang menegenek men pagitak jalan kasamo kiyo labo-labon. Speaker mapachang orang menek yay lapen paramkap o isapun machail sport Mr. Ramsey Choap ibilmen pagitak jalan kasamo reo labo-labon. Speaker kalangan nuwaw men pacawan weta kamu gitu peki watu alaldan sama child channel dan kapantala. Kariaman. Chancellor mo kamagut memia Chorus Pwuhng kamaguto masani Pwuhng masani show kamagut paitaro sa mga matay watu alaldan channel kapantala. Kamu floor leader. Speaker ibilmen weta kamu gitu peki muat kesampalwa chen kak suspend order of business. Ucuro ketiya pali ng V6AH walu ng kalanda. Dan salah mau kamagitiu tayo ng product yan ng V6AH walu ansong katkilong kamutan ko senat kan o resolution kan. Senator Edwin, Senator jawab. Senator kan Chorus. Chorus sa bulman kiyo dito ngayon kiyo ransyo mawag tayo katlamo kami floor leader. Cungal sekarang wow sa pal speaker. Ibilmen mo yata kamo gitu peki umur kesempal wajan suspend order of business. Curo keti pan order of the day yo apali standing committee reports. Mau kamo gitu bagi yang karyaman pen kamo gitu tayo curo kiyo pa order of the day o ye standing committee report. Aku berbuat po na sa Chief Clerk. Kamu Chief Clerk. Standing Committee Report number Sinisa Kwando line raise of 5, Mepit Floor Amendment number Paisa Creo line raise of 5, sang Committee Finance. Kailangan Chief Clerk, kasansal may report ko pan report long sa Supplementary Committee on Finance, Tamoni, o iban po na sa Senator Coral. Kailangan may speaker uniban patuyan na naitungal ukuan papa sabon mo kamatin finance ang kagpadang sabon mo masin kosong may patuyan nilang itungal wow ban kuburumi wan ki vice speaker floor leader o honorable senator kan pilmen padang kupurakan no kasamo ki itungal wow iral kan may padang dahil melel aron wan ng madalinim laban ke param o tutangkan yang padu nan sama dari uya kuburun mensang rangut main speaker nuwaw karak men kamagad mo kasambalwa dan uya kuburki standing committee report number silisa kuno laban yari sa pay Karyaman Acan salam mo kamagut memia porque a minha karyaman pen kamagut ay pan po na sa Chorus Pwuhng kamaguto masani Pwuhng masani show kamagut paita minha masani ba kamu Chairman Card. Kailangan may speaker kaysa pali sa karan wow
Wiki standing kami to report what a pit floor amendment you me patolong niyaso magtay kachi kamutang ko sa natisak wano laban lari sa payo o floor amendment would niyaso me patolong sang Senator Net umot ka sa balwat assign ng Committee in Finance apo report would and kak patolong I mean kayo nintuan sa umatay rule isa kayo makawait sa nganaso matuwa naman niyaso makusunod yung kamanamantar padpatote pan kupuratay site encroachment wiyawiyang puen pagkatalang kabina rule watch kawait wiyapen sa kusunod matuwa tuman kapurburdong malwad nan rule watch abil patuan meniyaso makamagatin reconsideration pan wiyawi sudah debate pan miya speaker ban kamagat momot kasambalwa dan kadiyang nanasus apuan kak son pan kupurakan standing kami to report what into one eightan floor amendment pa sa kriyaw laban yari sa payo pagpagamun one money one kamanamanda puan napali ananin tatag mataptara so kasamalar puan kaway tata Sabulman buin Pohnpei healthcare plan. Ito kasang balwat and kakapwel o patyang kamumatang ko net me floor amendment wet toke anuaw karakarag my speaker o ay sakar mesipan kurakan imen kamagid mumut kasang balwat and kak KAPWARESOU or reconsider LP 1624. Senator Carl, take on
trail sa paler nan sabul matrail buya kubur ok trail kat nan masan ben standing committee report nan Legislature kono le benya reason Speaker. ya to masan Speaker. kami Kalangan speaker ay tungal sa karon wa ban ko bro mo. Wa no ki floor pambakapayan na report senators. Wa no ki rail ko me yang ye yonin kontian lapen karon kabin lap karon man genek para sa tungal ran mawang kapay. Main speaker main report what essential we recommendation you. O sudah saya rata pilih men kak terpilih attach point kak uya men kawai piu mentuan tama kam kawai tata o mamumut wot pan sapulman kita ay kami lelem tama recommend nan pelet met 10,000 on patu yesang nan healthcare premium kam dian finance taman bangkak ni tolong nan upil poin uya men tatan kawai tar mamumut wot pan aleta reported uya air men kawai pan speaker sang negara ba iman padawan pagkitaler tumatimasan pa ususkila. Ariyaman. Essential mayor kamagut trail retingti masan ben standing committee report nan Legislature kono le benya reason payo karos mautung kamaguto masan ni Pwuhng masan iso kamagut paitar tayo katlan and main motion karos mautung trail sabulman kita standing committee report what masan ni Pwuhng masan iso kamagut paitar og tayo sabulman kita standing committee report ng Legislature kono le benya reason payo ran niya to report Standing Committee report number Legislature line reach payo mepet Cabinet Communication number by Satual line reach payo sang Committee Public Works Transportation Communication Kailangan Chief, dito na essential yung report word pan report sang Committee in Public Works, karateban po na sa committee, Melel Chairman Leben. Kailangan may speaker. Muna ipan niyang patro ay tungol sa karatahan kay Bunipan. Inilap ko nukot. Iman pagkita may ay tungol. Wow, ang patro yung sabul mamun makumti ang kayar nilang. Masakisit, wong ki komun may speaker, vice, floor leader, Melel yung ay honorable senators kan. Obil. Wow, troror, o rangawan. Kaya mawang, koros may pateng tayo ng kalari. O koros mabibiyan radio tamiyang kabesekan. May speaker, men wow, karkarak, uyata kamukit trailen. Kapurelang committee report what pumye. Liya may communication gay na para to more report what. Speaker. Speaker, wala siya mga vice speaker. Kalangan speaker nuaw when ka kapali kuya pantatok itog yung talanggap Ariyaman. Sapulman kita report. Kailangan vice speaker. Kailan kak masa ni report word o kamagutan kak miyak tayo katyang manan masa na pa. Pan po na siya kamagut essential siyang vice speaker. Koros mo utong kamaguto masa ni Pwuhng masa ni show. Pwede kamagut tayo po ita tayo katnan masa na. Speaker. Kami vice speaker. Kalangan speaker ipan patawan tour paron ka kan chairman ng KAPWARESOU pen kakwala man kapulman. Kailangan vice speaker yield floor ng Senator Le Pen. Kailangan vice o speaker. Men pagi katilap what then kapurelang committee and kurang akwali report what mo. Ariyaman. Essential lang mga kamugot sang chairman, Thailand Kapurelang standing committee report, silisyak issue, labilyang reisyak payong o committee in public works. Karos mautrong kamugot masa ni Pwuhng masa ni so, kamugot paitar o trail, Kapurelangar, committee what report ng silisyak issue, labilyang reisyak payong. Chancel may solar report, may baan po na sa floor leader. Kalangan speaker ichungol sikaron wow sapal. Iman nuwawo ngeta kamagut pakumot kasampal wajan kak chorog tiyo apali ng basic silu unfinished business.
Privilege motion, Mr. Speaker. Kamui, Senator Carl. Kailangan may speaker kaysa pala isa karan wow. Paan kupura mo yo, paan kupura kan chorus. Imen tungalang kaya sumawat yo. Patro 1 point sansal nan record. May Senator Net Pwuhng uya kupuran may sang rawat. Kailangan. Kailangan Senator Carl record and reflect may Senator Ned yang tawata uya kupuran rangot. Kasililia maing Senator Ned. Kasililia Speaker o Korusyan. Mamawar ay paan po na sa kamagit mamiya, dahil ang turak tiyang poon unfinished business, masan sa lasang floor leader. Karos mautung kamaguto, masaniyay, uwang masaniso, kamagit paitar, o tayo katkatyar poon unfinished business, paan po na sa floor leader, Chief Clerk, come with Chief Clerk, I'm sorry. Come with Chief Clerk. Legislature, Bill number 62, line raised a file, Legislature draft 2 of Bill for an Act, amending cell number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes, only Kriyaw Kim Saklamotawat. Kailangan Chief Clerk, Sansal, may kamutan ko sa network, tatamoni, karataban, po na sa Chairman and Moni, Chairman Carl. Kailangan may speaker tungal wasapal, paan kupura mo paan kupura kan chorus. Tukulu ko jay wawan pil tutu ada paan kupura ni rail kan me, pil Pwuhng kajal may sang ranwat. Wow karak-karak, dan kamakit mamot kasambalwan, jalan kadyang nan. Tahu ya kupura ki kamutan ko sa net isa kesu, leban yari isa payu LT2, pagkarya man. Sansal mo ako kamagut mamiya, karos mautung kamaguto, masaniyay, uwa, masaniso, pag kamagut tayo paitar, tayo katkat nan masanibay, kamuy, Chairman Carl. Kailangan may speaker ay tungal wow sa pal. Kamutan ko sa net isa kesulab niya isa payu LT2 may songo-songan wo kitala sa matay ko sa natin moni wen kakiyangaki kawit kan metapdan nan session memiayo teran kay samalar floor amendment kay mebil karwaru mayangaki moni me panapali Pohnpei pan Pwuhng penakasampal me pasibu pangwia nan winaway magkinatan ke fest pack niyaralap ko sa network induan na wait long ni standing committee report bahasan ke pagi-pagi usang option budget mumut kasambalwat dan kamanata moni me panapali ananin seilak penangkak Pwuhng meeting kesembalkan me rakan parti yang peliharailkan oyuki yang winamarka nintuan ay pa sabon mo magamatin finance o nintuan floor amendment kan me miyayer ay men puyak wasado luka kupurakan irailkan memiarai tungal floor amendment agday sabon man kebenaran semua kalangan may speaker. Speaker. Kailangan Chairman, tayo katkat nan masanibay kamutan ko sa net, kamuy, Vice Speaker. Kalangan speaker ay tungal kaping ang Chairman ng Finance idil kaping gumamotuot po niya ananen floor amendment kayo na survey po ananen apal nan Bill Mesansal. Mr. Speaker, non-bill floor amendment po ko, niya may apolar na session may patular para sa micro games. Patak kanina kunong yaw mga speaker. Pag inikanto may yung airfare, niyan sa may patak uyaw na sombong yaw kaya karena sombong yaw patular, i-rate may niyan sa uta.
Anan rairuat sompong tau pawe sansal melabalan waktak nia. Rekabaran kaitang kagara berawat dan kakapolitan nai ekonomen perang petak iraka Rusia punya santi udah. Microgame mele pespak microgame o anan soror tekan melel tama ban sawasa sabul medal share mi mata-matau and PITP me padonan pel monka yang apol nan ma panso karan mo kita nguyau pel mia kemudian flora men tokalan bel sawasa kertan payen we nan small business development o sangan ira tekan main speaker sangane ira bukat pui kamelele me konongan santotok o apol kanene yang kak mia po tam kete bangkat kita eneuta ansa utita session would pan April is actual next week Friday kami juga apali alau ya recommendation neutra orang anak-anakan berjaya apali neutra orang bill flora men kan mesopai iman pagi ma eka kubur berlang kampian finance bill o song korusiap kampian truk o kubur neutra ni yang aku tu bila tu yang pak yo Chancellor mau kamagut memie. Kamu ni ban pun isa kamagut kamu Senator Carl. Kalangan my speaker ikasa pali sekarang wawi kapung ke kawin membiayar sang Vice Speaker o Senator Simon Uyakariaman nintuan eupen kasambal magdari sa palman kimelel ong Committee Finance pergi irabukat akan pit apol ban moni kasampal ki kamagat takawai magan miyasang amendment senator pergi anan mara sabol man ki te kuburan kamala katela pala service in government maragan sabol man ki nan anso me kati pensangan kamu dang konsen wot kan miya apa kemudian mensa kawa, apa kemudian kuburan Vice Speaker o Senator Simon, rangkak kuyak sama kemagitin kabantala, kailan ka kapaliata flora amendment kay makaw na bataro patoyer, pan kuburakan koros, amuron mo kubur lang kami tu buat, Israel kan mabil. Kau na para itong flora amendment dan ka konoti wat kariyaw amen pato yerbang kupura dahil lag dahil apaliata iya itong alpag ma avansa na mga pan kupura kana may kupura tega umur kamal tu mas speaker Dahil ay kaya kumal tega kamal tu mas na iban po na siya kamagut po pais mawiyak kamagut Thailand kabrolang committee kamutan ko siya network pergi ay mebil pagkita komal ay bang po na siya may try bang komal military teriyaw try komal speaker ay
Trial sa paler nan sa trial buya kupur o trial kat nan masinaban kamumatan kusunet Asia kisu labinari Asia kayu LT1 tuan ayaleti LT2 tuan ayaleti trial kapralang committee kamumatan kusunet word yang aku floor amendment chorus nakau na batapuan katreng floor amendment word may kuproiban po na sama motion yu masansal o miya karyaman pe. Chorus mautung kamaguto masani ay Pwuhng masani so masansal motion po ita dahil kapadalar kamutan ko sunat Asia kisu labinari Asia payu LT2 o kapralanga kamitian moni yang aga floor amendment chorus makamamata po yan patreng kamutan ko sunat wood. May unfinished business, Chief. Salam, Mr. Speaker. Masalah ay pampon ay sa floor leader. Kalangan speaker men pacawan yata kamaguto pake ngot kasampal wo cenka katlama wo coro ketia pali nampai sak lemau resolution kalender. Karyaman. Chancellor mo kamagut mamiye. Dahil kumbal tima minute. Dahil sa paler o sansal may motion may miyak dahil sa paltiyang resolution calendar. O sansal makamuguto miyak karyaman pe. Kaya tayo ban kamat kitay tiyangar po resolution calendar. O tayo kitay po resolution calendar o iban po na sa Chief Clerk.
Legislature Resolution number V6AH Line Pahrek, Legislature Draft 1, a proposal for resolution commending and congratulating the FSM swimming team members, Tasi Limtiako, Diana Adams, Kestra Kilang, and Garrison Moya for their exemplary performances at the World Aquatics Championship representing the FSM for adoption. Kailangan Chief Clerk, Ivan Pohnpei, Chairman and Social and Culture, Ong Kamagat Pantail and Masani Resolution. What kami, Senator Edgar? Wonki Vice, Wonki Floor, o yang Wonki yang ay Senador kano, Horos may yang pateng katrail nanuya wasang uya lamlamot. Iman patawang sekarang memodo trail ang pukata elor nampai sekisu resik payu uya lamlam kiyo sa pamanta. Kariyaman. Saan sila mau kamaguto? Horos mau trung kamaguto masaniyay. Kuwang masani show kamagut paitar miya masanapan resolution. Motion and close masan pe. Makupurain po na sa mga Senator Edgar. Kailangan ni patawang kamelam elor nampai sekisu resik payu pitalong sangnan standing committee report number silisek lemau lain resik payu ipatong kawawiran tayo na apanitan long kupuratsay ong kapim sama tray kapim ong raime isiman na yang pateng magkitin pampapiyo tas yain pampapiyo mawiyawunan favori sa kwalo na riyakit resik payu na wain toa kita ay hindi kami lang kaping yun. Kailangan Senator Chairman Edgar, masular masanabay paan po na siya kamagut sang Senator Net, kailangan tingti masanabay. Resolution, koros mautung kamaguto, masaniyay, Pwuhng, masaniso, kamagut poitar, tayo tingtiyar masanabay kamamutan resolution, ay siya kisyu, laban niya rin siya payo. Tayo ba ang katlan, anusyus, o tayo ba anusyus ni Kaupe. Koros mautung kamamutan resolution, ay siya kisyu, laban niya rin siya payo, kamamutan din 5 palimaon. Okay, essential masabul matay totok to usus me pitata kamumutan resolution ay siya kisur yaisak payu koros utung o usus riyaisak kay o soto mau ranwat say kamanata kamumutan resolution. Miyate resolution. Sula, Mr. Speaker. Masulara iban po na sa floor leader. Kailangan Speaker, tukal sekarang wow sapal Speaker mohon iban ngata kamagut agam proyek yang KAPWARESOU bilaman mana kapasampal officer Wilbert Perez na piluya pilihan talent ko sa Entertaiment pagkakailan kasama ko yung natin. Kailangan kami floor leader. Speaker, iman ngata kamagut pagkakailan sa batala paan pil kalantar ng bisak payo pagkariyaman. Chansal kamagut mamiyak tayo sa paltala paan pil calendar. Horos mautung kamaguto masaniyay. Pwuhng masaniso kamagut mayor tayo kat paan pil calendar. Speaker, Kami floor leader. kailangan nuwa men pasuan uyata kamaguto pagkakailan kak reconsider LP sa klamaw lepenyal rin sa payo. Kariyaman. Nambata ba mo kung kabrayama? Isag limaw. Isak limaw na binyari isak payo. May kulo-kulo siya, Speaker. Chansal lang mo magkamagut yung mayor. Koros mautung kamaguto masaniyay. Pwuhng masaniso kamagut paitar. O men pagkitak silent place kamumutan kusunod isak limaw na binyari isak payo pansablaman tayo pil calendar. Speaker, Kami floor leader. kailangan nisakon mo mo siya ibiluan pagkakailan kak reconsider
LP Isak Wano, Lebenial Isak Payu, LT Riau. Macam sana mau kamu ket memiak Thailand bil reconsider kamu tang ko sunai te isak kuno lamber isak payu. Isak limau o isak kuno. Macam sana mag trial aletar isak limau o met isak kuno. Macam memiak karya men pen kamu gitu karya tak trial pan rule mag trial aletar kamu tang ko sunai isak kuno lamber isak payu o men bil pergi Thailand place pan sabul matay bil kalender kan. Speaker. Trial komal ma miniteo. Ipagita Thailand komal pwede pilkat
Sa baler, o nan sa bulman trail uya kupur, o trail kat tepat pada pon pil calendar, o iban po na sa chief clerk o watawatan kamwatan kusunet kan, ng basic limaw lebenyari isak pa, ikaw chief clerk. Legislature Bill number Isak Malayan Isak Payu, Legislature Draft 2, a bill for an act amending Cell number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes. Saan siya mo kamutan ko sunod magtrayman katong katin masani ay ban po na siya kamagat talaga masani kamutan ko sunod what women po na siya Chairman Carl. Lang main speaker tungal wa sa balban kupura mo tungal wa wan pil kak tutu pan kupuran honorable senator kan oiral kan me pil badang nan kalari kabenggiang memotwat induan kawai dan floor leader kapurator kamotang ko sana tuwat pan kupuratar po iran kapadapat o iran kapung latik-tik mananen miyan induan kawai din sama dahil son kawai din ko sana apo gemet nuwaw kara-kara kimen pe kumumot ka sa mwalwat dan uya kubur ki floor amendment ng belimay sak leban yari sak payo ay pa Karyaman. Saan magtrail ang katiyan ng kamutan masanaban isak kamutan ko sunod isak limaw lebenyari isak payo. Koros mo utung kamaguto masaniyay uwang masanisyo kamagut pitar masanabe Saan mamiyer kamagut yung trailan katiyan ang masanaban flora men limay isak lebenyari isak payo o miya bil karyaman pe. Koros mo utung kamaguto masaniyay uwang masanisyo kamagut pitar miya masanaban flora men limay isak lebenyari isak payo. Motion and close. Speaker. Muna ibahan po na siya kamagut mamiya ay ibahan po na siya Senator Perez. Kalaan, Mr. Speaker, ikaganggi kamagid na miye, kamuna ibahan yang bato ay man, tiyagi tungal sa kaladaan wow, kapang paan kuburan sa matay ko. Wagi ko mo Speaker Vice Floro, honorable members chorus. Ikaganggi kamagid na miye, iban gag sansalce paan Kurugan chorus po. Talaga on the same page. I mean, baruan bagama isme kama kita bewat enggak kawewen ni situk. Kame leta floor amendment wat pitolong putai chorus enggak mangi. Kemudian samadai rule I baruan na palir rawat. Dan samadai bilpasan kusun terlalu walau Ketika lemau, Ebil nama senlang pi sauna rawat. Termei padawan imentok padawan kaki, tiga padawan wewe kita me Israel sabul mandi ki loraman man riyawat. Ai sitaka kamelam me sel goros me kat nan molwat pan wewe ki yoga ku yau su spung wewe Israel sawewe. Emen padawan kaki kawewe enka ku yawi ku goros enka ku sus Induan Israel sabul mandi concrete understanding and tamo tayo sumusungan ka po. Kailangan, Mr. Speaker. Kailangan, paan po na sa Chairman Carl, Senator Carl. Kailangan, my Speaker, itong arwaw sa pal, kabunggiyang kawait mo mamiyasang Senator Perez, kuwagi, tupson kabese kan, magandang kabese sa umatay, uya kupurkan, and de wala mal, kaumatang ko sunod kan, Apol pe miyanan uya kupur an gilpil sansalan Israel John Way magtay wul-wulian ay sakar mesi ko ang pan kupuran Senator Net kugi ele wang me sabon man giyo kupura tagdal ng rating dimasen pe I kamelele me
Ekoneng melel Senator men me patrowan long tungal kawai dan ka tungal lagi yang semua wan kawai wa. Hari KAPWARESOU ngolah kau KAPWARESOU kamu main speaker bagi iban. Beliau tungal yang ku parentat yang KPS kamu tan udah gila lima isak leban yari isak payu. Sansal meni April payu dari kamanala. Ang wat ke Riau kamu tahu ko sen di isak lima leban yari isak payu LT2. Yang sume ko sen buat kamana-manla. Ketirag tamuri. Mia section you patulala me so de senator men kawai. Israel bagian nanti yang apa lihat aku percaya ini tuan injeng tan ko senetkan pada wanti yang section you tuan mangan ko senet pada wan section silu lebenial tuau a harinan kamu ngotan kita gila Pwuhng kak Pahrek yang kupuran mumot ke sempalwat tuan kupuran memia orang kamana-mantang ko sen netwat anan wasa me pada one section tuau lebenial section silu lebenial tuau way and kamasang Peit Riau lain isu wasa me pada one carryover or funding and bil kamasang Peit Riau lain isu wasam pada wan supplemental ambil kamasang. Peit Riau lain walu wasam pada wan end ambil kamasang. Peit Riau lain walu wasam pada wan matters and kamasang. O ira kesempal yuan kepada badiang. Ira di men KPS ban kupuran mumut kesempal wad pagdai ban sobai lakam pali. Mia moni yu Tega manatan su kesamalar we padu no wantala lop padu yang opsin attorney general kamana mantan munuat kosan tiang tata geut ranka kraba ke Pohnpei me padu yang nan malong ko bungan FSM ong munikan melodi sang captive insurance me mumot kesambal wat kamelele me Pohnpei utan panjang sabulman ki Monin tax kan makin load pan kawit pan ko sanet makaw kabagata captive insurance. Eri nan kawit mamia nintuan kamu matan udagla kawit diwan kabadabadiyang tatawaklaan monio nintuan obsinator general leban tatawangki. Pwede kita bil sobay ranwad kasan tikasambal yu ma Congress uyayang eu peneyu me state payu pada yang president o speaker ni kamelele me anso me speaker in Congress o president yang sign inoyu awa kupuran national government me yang Congress ni anso me way payu kabna parliament speaker pada yang president o speaker in Congress nan win yap Pwuhng kosan itu ya pen nenetin kampak silu Israel punggila ya pen neneyu me pana pali kampak me ranwad mana-mana murin uwa penawo Congress kamanata kosan itu mau kita la ino mesansal Eri email yang nan kamutan kita kelawat moni me patu tau wantala lop me mieu ambil kak tatok ong anana ben Pohnpei en kak rapa ke Pwuhng tatok ma Congress uyayang kopung eu beneme kasaneti uya benene kampak silu Ari irawad menon kasempal
pagkawait pen so demi nan ko sanat ka sa buwalwat. Niyarala maing speaker irapukat may pasa na kamutan ko kitagla nambali may isak laban niyari isak tayo. Kalangan po kayo itong alin kaya so mga kalangan ng Senator Perez pagkawait na sandal. Kalangan Senator Carl, the Chairman and Moni, Kawait, and floor amendment. The Kawewo ang floor amendment limaysak laban isak payo. May adremasan na floor amendment? Motion in close. Kamu floor leader? Kalangan naman pagkailan rajang demasin ben floor amendment. Masular, masa na ban kamutan floor amendment limaysak laban isak payo ay pan po na siya kumagot sa floor leader. Koros mautong kumagot masa ni Pwuhng, masa ni Iso, kumagot po ita tayo rajang tier masa na ban floor amendment. Koros mautong tayo sa mulman kita floor amendment limaysak laban isak payo masa ni Pwuhng, masa ni Iso, kumagot po ita o tayo rajang tier masa na ban floor amendment limaysak laban isak payo o sa mulman kita. Miyata masa na ban kamutan ko sunat isak limaw laban isak payo. Sansan makamugot yung tayo rajang tier masa na ban kamutan ko sunat isak limaw laban isak payo. Nasansan kamagut mayor, koros mautong kamagut masa ni Pwuhng, masa ni Iso, kamagut poitan. O sansal pwede amendment yung patrang kamutan ko sunod what ayman rule masabul material rule required duplication and sality. O kamutan ko sunod isak limaw laban isak payo LT2 uyalar LT3. Pwede tayo bangkat lang ang karya o kemsak lang watawat. Ang tayo ban usus ningil o iban po na sa Chief Clerk. Senator Abraham, Ay, Senator Artui, Senator Carl, Maing. Senator Edgar, Senator Edmund, Senator Edward, Senator Edwin, Senator Joab, Senator La Torre, Senator Leben, Amen. Senator Liganet, Senator Louis, Senator Ludwig, Senator Miguel, Senator Movic, Senator Ned, Amen. Senator Perez, Senator Simon, Senator Simna, amen. Senator Perez, Mr. Speaker. Ay Point of information, my speaker. kami Chairman Carl. Itong alwaw sa pal. Ito na padrawan niya sume Chief Clerk Akar Maran Senator Perez. Ay kami lala mabil bangko purpur lang po sansal sa Bulmausus. Chief Clerk, po na sama Senator Perez, ya usus. Kumkubula Senator Carl Esansal nituan Kawaitan Chief Clerk, Senator Perez, yang usus o etungal usus, yay abstain. Point of privilege, Speaker. Ay, nako mo, Vice Speaker. Kalangan Speaker, ay tukal sakar sa palwaw, iman mansang ka pranwat
kamu yang memut kasambal dan kakto na sao kasamu amanol kasambalan wen kitwi mabelu ya aman former senator yei nama tonte kitwi o katkiyam barwana ngulupon Kalangan Vice Speaker, kamu floor leader. Kailangan when patsang KPSMMia ibilmen chungal ngiya so pada delegation matlim KPS bilamen ul kasampalan way peliental yay officer Peter Lu ko ibilmen pagitak jadan kasamo kayo. Kalangan ko promo floor leader o Vice Speaker, pwede mahulian trial tiya ro po na se Israel ko mayang patsang trial nan wiyo ko puno anwat. Masular point of privilege ang may kuproya point kak ulian tayo tiyo pakair kita sa bulmatay punglan tatok tausus metok kamutan ko sunnet Asak Limaw lebenyar Asak Payu LT3 usus A Asak Tuaw o usus abstain usus Ew ranwat tay kamanalar kamutan ko sunnet Asak Limaw lebenyar Asak Payu LT3 Miyaja, Maasanaban, the Miyaja Kamutang Kosanet, Kamui, floor leader, the chairman in finance, chief clerk. Chief clerk, Kamui. Legislature Bill number isa kuno lain Isak Payu, Legislature Draft 2, a bill Pahrek, amending Section 3-4D of Sale number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes. Achan Salamao, Kamagut Mamie, Koros Moutung Kamaguto, Masani Pwuhng, Masani So, Kamagut Paitar, Kamui Iman po na sa floor leader, o Kamagut Pan Masan ba? Kailangan speaker chungol sagaran wa sa palpan promo yo mail ralgan me patsang child ay suksit nan calorie. Speaker no wa men patsuon sagaran mo kasampal wa jo pagig child ka katarapwe floor amendment numbers limay sa kriyaw le banyal Isak Payu. Kaya man. Achan Salamao, magtay karkatier, nan maasanaban kamutan ko sunnet Isak Kuno, le banyar Isak Payu, o nan maasanaban kamutan ko sunnet wat. Kamagutiw mayor, Thailand Bill Katier, nan maasanaban floor amendment number limay sa kriyaw, le banyar Isak Payu. Koros Moutung kamaguto masani Pwuhng masani So, kamagut Paita, miya masanaban floor amendment. Kamui, floor leader. Speaker kailangan speaker isingolong kaping pagi child ka proyekta o reconsider LP nampi Isak Kuno le banyal Isak Payu pagi wasakan mananan kamawlaw child tarlang ka pina riyanan floor amendment me essential pang promali I akiswasa mananan ko bungbungla kamela me essential pang program ay inangan floor amendment masan pa ay ban pajon itemat Miyaja masanaban floor amendment. Motion in close. Kaya man. Masalar, masanaban floor amendment ay ban po na sa kamagut sang Senator Net, Thailand Retricti masanaban floor amendment, Koros Moutung kamaguto masani Pwuhng masani So, kamagut Paita, Thailand Retricti masanaban floor amendment. Koros Moutung Thailand sa bulman kita floor amendment ng Belimay sa Kriyaw, Lebenyar Isak Payu, masani Pwuhng masani So, kamagut Paita, Roktay sa bulman kita floor amendment Limay sa Kriyaw, Lebenyar Isak Payu ranwat. Miyaja floor amendment. Kamui, Chairman and Morning, Senator Card. Kailangan may speaker kaysa bali sa karan wow. Ay wow ang bill tutuwa depan kupuran niral kan mapati ang kajay nan kalir may sa ranwat. Ni wow karagarak man kamagat mumot ka sa balwan and mumot ka sa balwan
en katiang nan masen pen kaumutan wutakla nan belimay saksilu le beliari sak payu Kariaman Chancellor mo kamaguto koros mo tung kamaguto masani ay Pwuhng masani so kamagut poita miya masani pen floor amendment limay saksilu le beliari sak payu kamu Chairman Carl. kalangan may speaker ay tungal wow sa bal ni oralap kaumutan wutakla abil tuwa te masansa long masen pen wutakla makamanaman pe miya yarong LP nan be sak limaw le beliari sak payu tuon mangan ko sanet dan patosang kamasang wasama patuan section silu le benial payu ti oan patuan teme kamuatan ko senet wo amen state law number ASEC L le benial obukisili sak tuau le benial resak silu and sa matal ko senet morning ani yaralap I kabumulam kasampalanane and miyameto ibaga jalan kak eupeno sa pulman kita. motion Kailangan Chairman Carl miya masan pen floor amendment. Motion and close. Masulara ipan po na sa kamagut siyang Vice Speaker tayo ng riting masan pen floor amendment. Koros mo tung kamaguto masani ay Pwuhng masani so kamagut po ita tayo riting tiyer masan pen floor amendment. Koros mo tung tayo sa pulman kita floor amendment limay sak silu le benyari sak payu masani ay Pwuhng masani so kamagut po ita rok tayo sa pulman kita floor amendment limay sak silu le benyari sak payu ranwat. May ito masan ben kamamatan ko sa net isak wano le benyari sak payu LT2. Kamu Vice Speaker Mikat. Kariaman. Masalara ipan po na sa kamagut siyang Vice Speaker tayo ng trito masan ben kamamatan ko sa net isak wano le benyari sak payu LT2. Koros mo utong kamaguto masan ni Pwuhng masan ni so kamagut paitarok tayo ring tier masan ben kamamatan ko sa network. Muna tayo bangkat lang anu shoes and kamanata kamamatan ko sa network. Nisangon mo ipan rule masabul matay rule may required duplication pan silti o declare makamamatan ko sa net isa ko na uli banyari isa payu LT2 uyalar LT3. Dahil bangkat yan anu shoes o ipan po na sa Chief Clerk. Senator Abram, Amen. Senator Pwuhng, Senator Carl, Emay Senator Edgar, Senator Edmund, Senator Edward, Senator Edwin, Senator Joab, Senator Latorre, Senator Leben, Senator Liganet, Senator Louis, Senator Ludwig, Senator Miguel, Senator Movic, Senator Ned, Amen. Senator Perez, Senator Simon, Senator Simina, Amen. Senator Perez, my Mr. Speaker. Kailangan Chief Clerk. And sansalang way masabul matay totok the shoes metoke kamamatan ko sa net isak wano le banyari isak payu LT3 usus isak tuwaw A o EU abstain. Ranwat tay kamanalar kamamatan ko sa net isak wano le banyari isak payu LT3. Miyata kamamatan ko sa net salar man po na sa Floor Leader Abram. Speaker ni wow man pagitak challenge choro kitiyo apali nampe isa kuno nomination. Chancellor mo kamagut mamiya tayo ng torok tiyan ng isa kuno o pwede miya karyaman pan kamaguto tayo katkatyer po ng isa kuno
O iban po na sa Chief Clerk. Recommendations for standing committee report number 8 line research Pwuhng mapit Kitan Mr. Master Matthew Albert on board of directors of the Pohnpei Port Authority. Kailangan Chief Clerk, sansal mo nakaput report long siyang committee in PWTC, karteban po na sa Chairman. Kailangan may speaker. Kaya sa bahal ay tungal wow, ang kupromuyo, katilabot. Iman wiyata kamukit. Iman wulianti price o member ng PWTC, wiyata kamukit sa ilan. Katlangan nususin kamanmante. So kamanman and itita Mr. Master Matthew Albert. At sansal ang mga kamagut mamiya, maros mautung kamagut ang masaniyay, Pwuhng, masanisyo, kamagut paitar, Traibang Kombal Military Autoriyaw, Pagtailan Katyan Anusus, o ititon kabina. Ito ko Mr. Master Albert, Trail Kombal Military Autoriyaw. Dan Kombal, may i-recommendation mo. Kailangan Suka man naman no, may i-batuan. Kamanaman. Pwuhng iya, chansal ay iban patuan po na sa Chairman Le Pen, when utaan chansal ang mga Yakupuran Committee. Kamuy, Senator Simina. Tayo Kombal, Military. Tayo Sakartaan wow, ang kumuy, vice, floor. Mo essential na process yung tutok yung mumuyan mo up. Usus pang kasaleta. Mendata ma recommendation in committee pa ni mumuyan mo up. Result yung usus mo pa reflect yung mo na try pali recommendation. Kailangan. Mo speaker ito mo recommendation na maramas panusus ki ay kaso. Ay may batuan ki motion na batuan kamanaman so kamanaman may ikuya ki kalalaba ko po. Ama ya recommendation ng committee report kailan kamanala. Tigat. Mag-try Kombal, Military, nito na ipagkita, Thailand Kombal, mga Thailand ka, kuya ko pa niya. Umayin Chairman ka, kawait, Senator Edwin Nan Kombal. Gag patuma mo ang chairman. Mike? Gag patuma mo ang chairman Evan. Try bang Kombal, Military Autoriyaw.
trail sa Baler, o nan sabul matrail Uyakupur, o insan saleng way pakon masabul matrail tatok ta usus metoke nominee and cabinet when we are board and PPA member and board and PPA. O Mr. Master Masi Albert, o board of directors of Pohnpei Port Authority. Usus Asia issue A o silu masotro utungata. Met mawag tayo kamanalang utiton Mr. Master Albert. Speaker. Kami, Senator Edward. Alangan Speaker kung kucing kupre mo na ibang pacho ay man pagkita ay chingol sagaran kay paniyo wawan pache sabol mo metchiyang mo. Mr. Speaker, point of privilege. Priya po yung kagi molwa chen bonus sa melel kachton. Amen mana ka pong kolonya ay Kustinaris. Pagkita molwa chen kachkiyang ulop-ulop. Kalangan Senator Edward, pagyamulian trial of bonus sa Mr. Kustin Harris. Kalangan ko po mo pagyamyang patrang legislature na we have run. May other point of privilege? Masalar, Ivan Bonus Chief Clerk. Recommendations per standing committee reports number Yesa Criolla and Yesa Paya Mepit, Ititan Miss Silverina Pahrek, on board and board of directors and Pohnpei Port Authority. Kalangan Chief Clerk, essential may report what will report long sang committee in PWTC, Karataban Poses Chairman Laben. Kalangan Speaker, kaya sa balay, tungkol wabang kuburgan. Iman William Device, o member in PWTC, wiyata kamagit. Trial and katlong nan masan ben recommendation and standing committee. Report number Risa Kriyaw, Labinyari sa payo sa pulman. Kalangan. Essential mo kamagut memiye, karos mo utung kamaguto masaniyay. Uwang, masan show, kamagot pa ita. Miya masan ba? Motion and close. Masotra masan ba ipan po na so kamagot mamiya sa Senator Net, kailan utung iti masan ba kamagot mamiya. Karos mo utung kamaguto masan iyay. Uwang masan show. Kamagot pa itar, kailan utung iti masan ba, bak tayo bangkatlan ng usus, o ngititon Miss Silverina Pahrek, when we are Pilamen member of Board of Directors and BPA. Treban Komal Ministry of Riau, Thailand Bikatian and Shoes,
Trai sapale rong na sabul matrai uya kupur. O sansal me trai komal ti buk trai na pali recommendation and standing up the report number Riesa Kriau de benia Riesa Payu me ye ititon Miss Silverina Pahrek Pwuhng Amen Board of Directors and Pohnpei Port Authority. Sansal me sabul matrai tatok ta usus Asia Walu A o Riau masatro tungata. And sansal magtay kamanalar ititon Miss Silverina Pahrek. Chief Clerk. Recommendations for sending up to report number Riesa Kuala and Riesa Payo Mepet. Nomination of Mr. Carlos Villason as Chief of Administration and Budget. Sansal me report long sang committee in J&Co, Kariteman Ponasa Chairman and J&Co, Chairman Perez. Kailangan, Mr. Speaker, ay tuwal takaratan wow ang gubur koros wow karakarak milibaduan segera memuat kak ketiang usus kila recommendation and committee reports number Riesa Kuala dan Riesa Payo. Sansal mau kamagut memia koros mau tung kamaguto masani A, uang masani show, mia masani pen kamaguto, kamui Senator Carl. Speaker, sansal me iti tamenet sabul matain munai pan padrai kasabali sa karanwao i Pwuhng kawait memian sanan report sansal me i all minute makau kawait kali laut din tadakan committee in finance ay kapang ki report memian sang committee in chayan ko i men nawawo karakarak peko mumuat kasambal wad po ki ansu kasambal magtaykat kadlala tiyan muni yu me kita bil saya kutan mangi kawait pe melel kampak silu all minute puka o kawait mumuat kasambal wad melel committee in finance magkininan lal ran wad all minute pel wululian kita nan port in PITB kita bil song kalau dela sabul matail nagdag nan PITB makin purato apali ananin business kan melel business laut ari imen tungalan ki ang sumawo to kapeng kita dag mau 0 minute o Pwuhng ay tungal chairman chain ko member in committee chain ko pagkinuwaw karak utupan 0 minute and miya pang kupurakan ranwat kalangan ng speaker pagi tungalan ki ang sumawo Kalangan Chairman Carl miya temasan ben standing up to report Riesa Kuala benya Riesa Payo. Iban kupura kamagut memia uktalan rujungiti masan ben nominee o iban pona sa kamagut memia talan rujungiti masan ben nominee koros mautung kamaguto masan A uang masan show motion baitar pagi talan katianan usus iban peng talan komal miniteu o chief clerk kan pas pasang ballot kan
Uyakbur on Sansalem Waypokon Masawalmatay Tatok Matok recommendation and report number Yesak Tuaw, Lebanon Yesak Payu, Matok Mr. Carlos Filason, when we are Chief of Administration and Budget, Usus Asia Kishu A o Usus Silu So. Met Mawag Tray Kamanatar, nominee Carlos Filason, when we are Chief of Administration and Budget in the state. Recommendations for sending of the report ng Basilisa Klein, Riyasak Payo, Mepet, Ipitan, Mr. Charles T. Johnson, on position ng Legislative Clerk. May puralama maway ben mo isang assistant clerk ang wata katamangan. Speaker. Assistant clerk. Recommendation per Standing Committee Report number 30-24 met with Ititan Chief Clerk, Mr. Charles T. Johnson, for adoption. Kailangan assistant clerk. Koros mautong kamaguto. Masa niya. Naguburak. Asansal may kamagut sa ikinto. Iban po na siya kamagut. Vice Speaker. Speaker. Kamu Vice Speaker. Mon motion, Chief Clerk, Acting Chief Clerk can excuse himself kayang kalta constitution, kaya lali kayo kalta masa niya usus. Chancellor mau kamagut mamiya. Kamu excuse Bagi Chancellor mana kabo excuse here iban po na siya motion kami Senator Carl. Kailangan may speaker bagi iban tungalan kaya sa umao nintuan kabesa mayor sang assistant chief clerk ano wow karakarak min bagi talang kadyang nan masan ben standing committee report masansal yes ada recommendation in standing committee report masansal. Kailangan Chairman Carl, Chancellor may po na siya Senator Carl po at abang pilmiya conflict of interest on Chairman Evil Bank kamagut report. Chancellor may miya relationship nan pungan Chairman and JN ko namin. Karos mautong kamaguto, masa ni Yay, Pwuhng, masa ni So, kamagut po itar, tabang komalti, Ministry of the Riau o katiyan nanusu. Speaker. Kamal, kami
Dahil sa paler, o sansaleng, way pa kon may supplementary recommendation, may to ko standing committee report ng Basilisak, na binariyasak payo, o Mr. Charles T. Johnson, Pwuhng Chief Clerk, and Legislature, usus V6AH Radio. Speaker. Kami, Vice Speaker. Kalangan Speaker, iman baron yata kamu jalan kacana nuyu kubur. Mo itang kamti kanin toto, pron sa palinan, malwat lakap lakap siya. Kariyaman. Kalangan Vice Speaker, amo na ibang kamagat miya pakair sang kamu Senator at Ward. Kalangan Speaker, mun pakairang Melil Committee in RNT ma kakachpana murin session nan Conference 1. Kalangan. Conference 1 clock tabi? Murin session. Murin session, pagpagsan Chairman ng RNT, walang katpanan ang Conference 1. Miya pakair sa Chairman kan, kamu Chairman Carl. Kailangan may speaker ay tungal wow sa balban kupuran Honorable Senator kan Chorus kamatang ko Senate ay isa kasula banyar isa payo o floor amendment kay kaburburtong committee and siya kay men wow kara pagi jalan ka na clock Riau o dintuan kaway din Vice Speaker, Floor Leader o Chairman kami abali Committee in Finance luga kupur karo Senator sudah lebih pwede miya taan sa pulmo mahal tapi niya sa umay floor amendment namiya sa umay laso dahil penaglak riyaw o non-conference room umurin RNT Yawa sa mo o'clock? Conference room umurin RNT Murin RNT, non-conference room Committee in Finance o Chairman Lukluka Committee in Finance o Member in Legislature unsiyak. Kami Chairman in Chayan ko, Chairman Perez. When kataman to ang Committee in Chayan ko magtaiban tubanog loge walip ng Conference 1 into one posted ng bulletin board. Kailangan Chairman in Chayan ko, KPS pakaya sa Chairman in Chayan ko, loge walip, murin sa wasin ranwat. So kung ang member karos yan yung Chairman in Chayan ko. Kamu Senator Edwin. Moy iman aban kabal magdai session pali. Inda abang kabal magdai session pali. Anak-anak dailan session lakap. Mo chansal me piliu kapurpurlang committee amoin kasambal pwede piluo chansal me Israel kay me Sheilaker o anak-anak dailan apali piluo anju karwano. Ito na yaleti. Kaborabor ko magtay kamanata pil puko mo na Raisela ko. Raisela ko agtay kolo-kolo ito pil 17 lalataran. Ari himay pag lakap talent sa palpen pilwo abidata Israel me pag Raisela amendment kay me patreng me kolo-kol pilwo lalataran. Ay men pag tayo sa palpen lakap mga paliyasang tama miyayer amendment kan memia kakap yang pateng pilce kan me pampatro tumur ngo ay tungal mata-mata met pwede irai silang kier moni ak tay kolo-kolete kamatang sunod kamu Vice Speaker Kalangan Speaker sensal ma Bill 17 na kaburburlang finance panuya una koyong korsen na palila mutumut amoy Kadkadaur ka puluan nomination gagtali na pali o kasagtali lakap tatok pakpak agtali makmakidla kailangan dahil kumkupura Senator Edwin pwede karwarun tatok o anan kan memia agtay sa palpen na lakap masular pa kay raiman po na siya kumagat memia dahil ran maleti sang uya kupuran mot o sa palpen na lakap kulakay siya Koros mautung kamaguto, masani uwa masani show, kamagut paitaro, kalangan ng senator ko koros, kamatay. Uya kubur, harer.